kana ase amateye omwaka bw'ekiri bwibere n'emirongo ibere n'ebya nakunenkia ekerenka ky'ogukwana igo. It can tell you how far ekiamaliaji igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations. Na bono omurubiri obwekyo igo gucyo kwari bagaliya ryo kuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorera asiyaye engiya gose. You see, what you do, no what you want, what you're going to do for them. Kila rituko ya Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenusu chabo tuko asogo chakomerana na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyi byengeryo byabo asoko reta makinderero imeyoro gonkurwo gusi na Kenya ngima Tena watadiga ekero musani abrangi Kanyo kwani ekero mwanda kugata bageni buoye agotebi nganjo nimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu ko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwetio obubono tiritariki homorobiryo weke umbu aseto kunengia na kumanyikiringa kiremambia yamatuko yiwike guchakira Jumatatu goika ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa iseto imeyandize TV Una botambe to bachakeli iritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuri goro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki umete na mugasogete umete mambia no moda de na ki tiganda soki gero isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamdi ne bwate ona entwe manjo moriere intura gotika maiga imana entuna to kwe tamdigete vitamin D murubiri no yo mubuka ogochakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kima ensakia yandize TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera buneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibire twasejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yobotirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mo gotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unkiriye imeyandize TV umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemerongo ibere na ibere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo togendrete kogendebirengo byigoro mono asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayiatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Untita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna
nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani buya atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo tokosemberi nyasaye ero mutundito kuri chombe yatigere naye goru ari enche bwana ndwari uri kwemanya eri bwana na nkubwena yani nari kogenda on kero monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio onayeteire nigo togotarira abaminto bari beteire amang'ana ao nayaeteire Jumanne botuko enseye munini su ya maragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chia mogaso obo chenu ni goboro bwenye nchomono asubugima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chirio kuria na guchiria sebire ngobi bwenerete ngokeanie amaruire ao umirana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubirio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagitingo ito ngari tokiri tokende kurariri bwaga gatokuria na rira tokonye igori toke tokurari bwa ndika kitomenye buya kemocha buna botambe ngoba tabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba Aigandizi TV. aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya ne gazeti kare ko soma ya so online ga burgerie bintu swa busa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news yabona digeri bona bintu aka nondo chomurubia kabisa gwicingero na papa antivirus okoreta chingero amona mangana mange igano bwanzubure bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzuborobi ai yakiwata basi Ndizi TV news aya soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV news abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV news aigano Ndizi TV news obwansu bwomugusi umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere na ibere rike SMS erieta kuza na kuyitoma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo togendrete kogendebirengo byigoro mono Ndizi TV obwansu ubwomugusi omurubiri kubwatia nigo kurigererwa nebigori byonsi mwanchwa murigereria sekebindi gekiaboka mona Nyasaye murubiri to Ndizi TV hande nebiro binde na ireli bageria sengenjo kwarigania sengenjo y'omurubiri obweringana lya Nyasaye na byalenge buya ndeteringanire samarietane nguru kwa Apostle Edwin Kiriago Nyamera kanisa gete semane Pentecostal International Faith Ministry aigagetare mu Kibosongo tiganza basenge njo koleta linga lya Nyasaye omochero Nyasaye na kira sole na gusasimira senge njo imambi abono monne bemeganda kwa beiro muya bia muna senge njo libagiri kwa toire ono kwa na mona intu asebirengeli ebyaito
kwana munaitwa semambi yabonekera bone bwa botare imyama Yesu Kristo tosabina kwegena amen. Tigangiriri bagerio mu mintone murigereria asokoreta lingana le Nyasaye asebire bike semambi yabononga tenga Nyasaye itobero mwegenwa ukoraire nare kwabukire kore buya ase wiki yaera ntu aboto kwana igoro ya productivity usi okomenteka asingenjende na mbuya muna asingenjo monene ongeiriri bagerie gerende lingana linde asebiro binde igoro yensemo yokorwa tiangwane lingana lyokorwa asengencho omonene Nyasaye ngere lingana heri asemambi yabono yo mintona matengane kero kende kwero nko ndura semirimo yao kero kende ngo sura sigasi yao kero kende abande bali bawo sukuru kero kende omonene okorira amayase asemo yao asemambi yabono igonda to kwanira igoro yokorwa yo mintone asigetabu kya merenganio 11 gusoma 24 goikarie 25 nemo na kiamalika goteba sigetabu kiemerenganio Biblia goteba iga egetabu kiemerenganio emerengani 11 ogosoma uchakera 24 malika goteba iga nere umuntu okorwa ebintu ebinge era ni gakomenteraniwa ebinge wetania na nare oyonde ore omogoko otari korwa ase era nigo akogendera kona kurimerwa umuntu okorwa no moyo bugwancha nateningiwe nere oyokorwa mache agokendia irango nere nae wa mache agokendia irango yaye umuntu ori okwegakira endagira sobungiti nigakoragiririwa n'abantu korende ogoseseniwa ni okore iguru asomotwe woria okoyonia oyo mintone asemambi yabono andikero kende linganeli lya sesemo yokorwa lyabereri kongwa sabanta bange na nonyina basomba basiyuko lyeresera sengenje yaki kero kende saitani usibirecha obeire mamincha nelingana likuru kungo okorera Nyasaye muri kyo yago teba marika yo tebirenga nare umuntu okorwa marika tebanga ebinte binge era niga commentera ni webinge wetani oyo mintone ekero umuntu akorwa ekero umuntu agutenena amone ebintu byaye kero umuntu agutenena amo no komokorera Nyasaye amarika otebanga umuntu yugutena nebinte binge era niga akoegwa ebinte binge boigo engencho yaenga kiriyo kobeka na kyokogesa engencho yaenga kiriyo kusimeka na kyokoewa mariga otabanga oyokuru ebinte binge era niga komenteraniwa domintone kina de okwana semambi yabono ngelinga ekero umuntu agusuboka kuruime yaye akorwa kolengana buno moikoyo moiko Nyasaye omosukire ime yaye kolengana buna ime asukiwe komokorera Nyasaye marika tebirenga kero korwa ebinte ebinge emuntu naro muntu okorwa ebinte ebinge era niga komentera nigo ebinge gwetania omintone tiangwana igoro ogwetania ekero muntu akorire Nyasaye gusikwarure entugeri kwarure omonene Nyasaye niga koigore bisieri omonene Nyasaye niga goigora igoro yao egerenya ore tugusinyo kone nasomo bwao nasengenje yaki keliwate ni naigo wate na kuruwa moyo ime marikama otebanga na nare oyonde ore omogoko otari korwa ere niga kogendera kona kolemerwa aminto bane semambi yabono ndatego otebyanga amanto bali bonsi babeira abagoko antombare konyoranga none kromo genia chira soire nyomba ngonyoro setiro sikandagira kande kaye oro setiro ne nyama yaye ni yakora igachago ikaba ni baruro ho bachire marikate birenga naro muntu okorwa tebinge yo mintone naro muntu ogotenena semire mu Nyasaye naro umuntu ogotenena asensemo yo komokorera Nyasaye asebinte binga marikate birenga nero umuntu yo nigakoewa wetanie kerengo nigakoewe binge wetanie kerengo yamana otebanga oyonde naro yoro mugoko umuntu okwegimeria
omuntu tari gusansuka koenana omuntu tari gusansuka komokorera Nyasaye amarika murukire omuntu omugoko ng'omuntu oyo kakoba omugoko ere nigagenderete kwena kuremerwa omintone anta bange twabire tokomenya asukuremerwa anta bange babiri bakomenya asukorera antu babiri bakomenya asugucandika antu babiri bakomenya asubutaka nasenga enju yaki ime yabo bangire komokorera omonene Nyasaye bangire gusansuka barwe ebintu by'abaso omonene Nyasaye bangire gusansuka egere babeke bintu byabo asensemo y'omonene Nyasaye eriyo omonene anyare kwigura igoro yabo bono konyora ng'a kero kende muntu nabugusaba buya muntu nabukurangira Nyasaye buya nabukwana mangana amaya no maetama likono nayo komokorera Nyasaye lakini asense moyo gokora abantu abangu yo mintone tibabwati amakoro nabekonyalekana ngano yamanyete nabekonyalekana ngo mustari okwayo somira setabege kemerengani gwagasomire buya lakini amarika gontebya nga nare umuntu korwe binte binge nare umuntu bwegwatanira mona Nyasaye nari umuntu werwe komokorera Nyasaye nari umuntu werwe komorwera Nyasaye ebintu byebinge nk'umuntu yo ni yakogendera komenteraniwa wetania yo mintone nabo komentwa lakini amarikate banga komentwa wetania enyenche anga onye kwabekire nusu nabo komentwa lakini yo mentu guikichore marika mana botebanga nere yonde ore omugoko otari korwere nigo akogenderera kona kuremerwa abantu baremeirwe bantu baterira subutaka nasenga enju yaki babwatira amaboko abo bangire komokorera Nyasaye bayiraniria amaboko abo magega abantu bangire kumusasima Nyasaye onyoso asensemo y'abanyanabi agwaro nabo kunyara ku rukingo cyao kwarwe ibintu ebiya kwaru kibeza kinyinge korengana muna bwatewe n'imicano ya erahere omanyete ine omuntu omintone ngakiro omuntu atenenira sensemo ya Nyasaye ekiro omuntu asoira sensemo y'okurwa omuntu gakorwa ime yaye muntu okurwa tana kuremerwa oyo mintone nakyo omonene antumira semambi yabono ngotebe nga ayonyi kogenderete kuna nekero kende wariro kobuguguko andekero keno n'abasumba ba Nyasaye turi gutinamo n'emirimo y'omonene Nyasaye turi gutinamo n'ekanisa bagusaba bagentekeneke gwatebanga batunyarire lakini wowe ikase emirimo yao byoriyo nigo gente unyakora ndo byao marikate biri nk'omuntu okorwa ere nigakogenda komenteraniwa omuntu okorwa nigakomenteraniwa wetania nabikunyarika nanga nkwo watekeregeke lakini asengenche wamosemeri Nyasaye watebire yaya tigantene nasenga nchoko murwera Nyasaye marika otabanga yo mitone nga omuntu yo niga komentera niyo gwetani yamana otabayiga ameongebere na isano yamana otabayiga omuntu okurwa no moyo bw'ugwanja natenengiwe omitone ine okurwa kwa ongurwo no moyo bw'ugwanja okurukwa ongurwo no moyo bw'ugwanja engencho nenga kurwa ime yao antungurwa bale lakini bakurwa betereri antungokorera bale Nyasaye lakini gabakorera bagotebiwa bagochikwa lakini amarika gotebanga muntu kurwa somo yo bugwancha number 1 oikotwara ogwancha ime yao ogwancha nibo baimeye ngoro nyumotora chaka kurwa asenge jamarika gotebanga omuntu yo kurwa somo yo bugwancha ere natenengiwe amintone abekunyalekana kwaliye bintu antombare batemire kuriye bintu hanyore bintu mbuya hanyora amahari mbuye lakini gagoika ebiro anyara gucha kwaro koyo mintone nasenga enjo yaki ayo monyene kware kurichira ekero kware ngo bosibwa Nyasaye kwa motebi Nyasaye wakwana n'abasumba watebanga omonene Nyasaye ngonye omwana onasoma so university omonene Nyasaye ngonye nyore mirimi ya oikamo korere onekero wakore to kugwata noko egaikekero wasoira saga ya egaikekero kwanyore bintu ebiya okamotiga Nyasaye ogachaka okora ibintu byao okarigereria manganao ogatiga mangana Nyasaye marikago tebaiga nganaro umuntu okora okomurwira Nyasaye asomo yo bugwancho yo mintone nga number 1 ekota tukumokora Nyasaye oikomokore Nyasaye oitra somo yo bugwancha tari ugusugumwa amintobane
Antabange bataite basugumwe gere bakorera Nyasaye. Antabange bataite basugumwe eri bamuruere Nyasaye. Abantabange bataite basugumwe eri bagore none kirwase kanisa. Antabange bataite basugumwe eri bagore none bitambaye biyase nyumba ya Nyasaye. Oyo minto na malikago tebaiga. Umuntu uramukorera Nyasaye asomoyo ng'uwanja. Umuntu uyu natenengiwe tiango tebyo mintone ngatokoremera obutugono muhaso ayatokoremera iguru yaho nigikuyoka amaneni yakorekana nasengenjo yake ime yaho watwarira ubuwanjani ime yaho wasibukire kumukorera Nyasaye yo mintone nyekero mone Nyasaye asomoyo ng'uwanja. Ekeora akore Nyasaye taria sengenjo yokobetera ligoyo mintone taria sengenjo yokobekirwe rasi moyo mintone kulinde ime yao otwaro uwanja otebyo omoyo nenkonye egere mokore Nyasaye oterene muna Yoshua terenete asegetabu kya Yoshua 29:14 hagatukaburi abantu bari akabatebya inurero igechorere lakini kulinde nche yamone nyomba yane ni mokore monene yomitone ayamone nkoro yao ekeura twaro uwanchani otwaro moyo uwancha gokurwa kuruime yao kwa manyanga Nyasaye kwarwera abantu bane nigo bakurwa bekewe ikirebiro baronga mwenye abantu bakurwera ekewe kwawera negero kende wapime no musombe suti waspimira abana bayicyanga kwagurire ndagera wachaga goyake kuba oteba ngayo kuyakora asengenjo yo obwate amarikate bayo mintone naro monto korwa asomoyo wanja naro monto urure asomoyo wanja naro monto komokora Nyasaye naro monto wotenena nechibeza chiaye o monto wotenena nibo yaye asomoyo wanja marikate bireiga nk'umuntu yo erena tenengiwe mintone ningiye kogera ayimuna mwanya bantu ningiye kogera inchebuna mwanya bantu koyo mintone ndaba sime chando ndabe asubutaka na sengencho nonyago kurukuru ime yao abantu bande nigo bakorera Nyasaye asukwe murungania abantu bande nigo bakorera Nyasaye asukwe murungana sengencho yake ime yabo tibara twaro uwanja mbara nyoro uwanja ime yabo marikate bango muntu yo hokorwa sense moyo uwanja ekirara tene komokorera Nyasaye asense moyo uwanja ngumuntu yo natenengi woyo mitone marikamana otebaigana indenga nere yokorwa amache agokendia erango nere nae wa amache agokendia erango yaye yo mintone kogura mwana mwana teringana mwana gokwana ngoyo korwa enyiri miritinga ekirege ntokeri yokorwa uno gopimero yo minangana nae nabo gopimero igo ekirora ruwa macha okendirango nganae noe wa macha okendirango engincha enga ekiro watenenire korengana nese moyo monene Nyasaye ekiro kwa bekire bintu byasese moyo Nyasaye abekira mangana sese moyo Nyasaye kwa ruri meao no moyo wanja marikatebenga naro monto kuruwa macha okendirango yo mintone Antia sola semambia mono. Ngo tebinga marikao tebanga naro monto kurwa amacha okendirango. Ngabo igonere nae wa mache ago kendirango yaye. Rumitone. Abantu babiri ni kirango. Abantu babiri ni kirango. Kirango cy'ubutaka abantu babiri ni kirango. Kirango cy'imicando cy'ubutanyora abande bakora ranja sengenjo yaki. Ekero nyale batabu ato mintone. Nabe kunyale kana ngaye kero kwa buate tikwa moete egera tuare. Marikama na otebaiga ngumuntu yugo kendirango ekera ukendirango yoyo mwabo. Haleluya. Ekara kendirango yoyo mwabo. Nganere nabo igo nakoreki nganakendiwe. Marikama na otebaiga yo mintone nga. Omuntu oria okwega kirendagera asobo ngiti nigakoragereriwa n'abantu kolende ogoseseniwa niyo koregoro asomotwe woria akoyonia abantu mbale bakwega kirendagera yo mintone abantu mbale bakwaga kirendagera abantu bega kirendagera sengencho bongiti oyo mintone ngokwane goro komorwera Nyasaye niyo ngokwane goro komokorera Nyasaye abo mintone marikate birega nganaro muntu kwega kirendagera asense moyo bongiti omintone okwega kirendagera asense moyo bongiti okwega kira
ekiro kende none bese gusabwa none asese mu yekanisa none semo yuko mukora nyasaye anike kinabwe basumba banyasaye ngocha bare marika otebanga omuntu yokwega kire ndagera asobo ngiti omintone marika otebanga ekerega chire omuntu yo nigakoragerirwa niyakonyoro koragerirwa n'abantu abantu bande abange banyori okuragerirwa namo n'abantu bande nasenga enju yaki ekero batagito bakonye turabakonya onekero barurasore okwana mangana mabe yo sheka igoro yawo abantu basheka igoro yawo nasenga enju yaki handekero kende haye uwega chirite bintu byawo tigwatwara omoyo wuwancha osiboke okonyo yomitone marika otebaiga yotebaiga nga omuntu yu oria okwega chire ndagera asomo ngiti niyakoragereriwa n'abantu kuri no guseniwa ni okorigoro asomotwe woria koyonia umintone kinda to kwana semambi yabono alikunyale kanangande krokende kwabira seme chando nabikunyale kanangande krokende umuchande ochira senga yao amakongo achira se nyumba yao ekokende mechando no bwata marwere nigare se nyumba yao na sengenjo yake kwa nyori okuragereriwa sengenjo yake haye kwabiri gukwera kire bintu turaba go korenta asaba ntobande turaba go mukorera nyasaye turaba go kumwira nyasaye ande krokeno negero ko ende nyumba yo monene kwa nyoranga chumapiri rituko wekero nyinjuma moshi oso ase nyumba yo monene yo sasi manyasaye abono no korera kiri usiemero ngebere kwa reta kiri usikomi kwa abana kwa musasi manyasa ne kiri usiemero ngebere lakini maambia kwa ni omugati wa kesi yagibuya kwa ragira buya kero kende kwa osie chabatingi ya kwalia watumia chibesa manoti amanene lakini yo ikasense moya nyasaye oyo mintone abantu baragereriwe na sengenjo yaki abeira bangiti madati ko mukora nyasaye na buna bagendete ko bayigo amarikate birenga nonya nabantu baramonaye mintone no nabantu barange nasore naho baukuragereria na sengenjo yaki abantu abayigo kwagacha tobaeti marikate banga naro umuntu okendirango nganere nakendiwerango yaye naro umuntu kurwe binte binge nganere nae we binge goetani yo mintone hingenjo yaye nga ekerora mokore nyasaye kusisinya tigo gocho yo mintone onye to kwerwa como sasi manyasaye amone bintu byao onye to kwero como kore nyasaye onye to kwero kobeke bintu byao asense moya nyasaye onye to kwero kwebwatania amone mirimo ya nyasaye ogo sisinya tigo gocha yo mintone kirige to kwana sema mbi yabono mona okwana sigetabu kyaga yega somaga yemo ochakre ibiri gotirimbuka mona akwana na amusumba gai yakomotebe nga ibinabye biro abantu bakomenya zinyumba chingiya ibinabye biro abantu bakomenya zinyumba jiro shiribuya enyumba yani yatire ko bari tombe oyo mintone engakiriga yayeta abantu bagatiye nyumba ya nyasaye abantu bakaba bamenyete buya nabikunyalekana munabona igo menyete buya obugima bwaho go wegete buya abana baho nigo babegete buya lakini yandegero kina senjimere mu ya nyasaye kende ngiyo kwa naho kora marikama na otebanga amulinga ya nyasaye gaja somo somboye liko motebe nge binabye biro mbuli abantu bane binabye biro baro bakobe yansi chinyomba chingiya amarika yake osoma ibe gotirimbuka nigabwata mangana manene nyasao mana gokwana mangana manene amangana manene asenge nchabantaba asenge chigo babete bakwegakira bakore bintu handekero kende babwetengana barabwo bakweroseria kuri ni nyasaye agachiko kurageria asenge nchoyeliraba agachiko kurageria asenge nchoyemebuko agachiko kurageria asenge nchoyinda cyabo omonene nyasaye agachika mangana manene yo mintone ngitatu kuona sema mbiyabono ngelinga kerora mokore nyasaye nganonya no mubuko no bebo siekwa tokoba woko yoka woko tute bintu byao abantu batute kibeza cyabo batute bintu byabase amarwaire batute bintu byabase chando na shenge njo bangire ko mokore nyasaye na shenge njo bangire ko murere nyasaye yo mintone na letringa lingi ya sema mbiyabono nganga kiyale ngebuya onyale otabuka urwaze chidoro handeke okinabera nyale krengo uraire otaboboke oso asensemo yoko mokore nyasaye omurangeri nyasaye ebintu byao biso asensemo ya nyasaye ili nali nyasaye aranyala okomentera ili nali nyasaye arakogo tenengiwa ili nali nyasaye arago kendierango ili nali nyasaye aragari yubuma bwao nali nyasaye akomorembe asenge nchoko mokore nyasaye oyo mintone tali asara
yomitone yona gotebanga asema mbienga gokorera Nyasaye yomitone karua sensemo ya Nyasaye no mogoko monekera mukore Nyasaye asiri taria Yesu yombia muna yomitone so ontegerera ringana ria chira sema mbia bono ne ringana ria kebene nga mukore Nyasaye kaboko murira Nyasaye tenena ne mirimo yae na Nyasaye na nyale wosesenia abuna natide okwana engineer Masa Marieta inguru kwa Apostle Edwin Kiriago Nyamera kanisa nigerege tare rige naiga tianga kengambu ya muna sengencho okwabero motegeri omuya na Nyasaye tiago sini namba ya yesimi nigere 07 28 74 77 93 pia muno tigansa ba sengencho yo okora yo mintone pia muna sengencho monene okonyire tiango sabere egere Nyasaye akowanja omoyo wowanja iliyo mokore Nyasaye na Nyasaye nena akwari asiri tele Yesu omonene Nyasaye wemeganda tatone na chira sura semambi yabono iliyo monginoria iliyo mwakoria iliyo mosachoria iliyo mosaurio mone wemeganda oberiga gochandeka oberiga kwangaika oberiga gotware mechande menge na sengenjo Nyasaye ataramo yomuya wo okorera tata wakwa na mangana maya nganaro muntu korwa ebintu ebinge ni comment ebintu ebinge Nyasaye semambi yabono na sabiro bwabona bonne bwao kaigure lingane lyo mwakoria omongino likaigure lingane Nyasaye ono mukure Nyasaye anyare gotene no monene hamona basomba bao hatenene nemirimo yao ne nyumba yao eli Nyasaye nyare kumwigorera pia muna sengenje mambi yabono ono kaigure lingane li mosesenie Nyasaye mokorera maya asengenja Nyasaye bwemiganda na gosasi mino monene eto kamaru inara sensemo yaye omone wetaso korera Nyasaye ujagira bono iga tia maruira yabunekane asiri talia Yesu pia muna sengenjo wakorire na eno muya Nyasaye tigoba kwe imeyamanga Yesu Kristo na sabire na kwegena pia mono na ndimbi ya mono tia Nyasaye goseseni Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ly'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe obachenu ligoboro bwengencho mono asubugima bwao kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chirio koria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamwamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio bwokomenyokuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito ngari tokiri tokende kurariri bwaga gatokuria na rida tokonye igori toke tokurari wende gakitomenye buya kebocha buna botambe ngobatabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Television ya Ndizi TV nigo tugugwa kirambia muno asuko gendera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujyakire kura asichi awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikirwibere nemero ngebere nebere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi
gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogotonyora kurwa rika DCTV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station DCTV obwansu bwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byeigoromono soa asumutandao insemo ya YouTube ulikilieta DCTV News abo no konyora chibicha siabarya baito bimirubyo ao boigo tonyore as Facebook buna DCTV News aigano DCTV News obwansu bwomugusi DCTV obwansu bwomugusi omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwanike na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far ekiama giachi gotwara candidate zinguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucwa so nominations bono umurubiri ubw'ekyungu nigo gucyo kwa ribaga ryokuboria kurigereria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba naritayire okorere gasi yayo kengiya gusenya. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenusu chabo tukwa asogo chekomerera na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanye byengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkugogusi na Kenya ngima ena batebira ekero musani aburange kanyo kwani ekero umuntu abugata abageni bwoye agotebi nganjo nimbugata abageni aboko endo bakuwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gutyo obubono tiritarindi umurobiryo bweke umbu aseto kunengia na kumanye kirenga DCTV obwansu bwomugusi. nande neri tukolinde mambinge tokonyana na sembe wane na somoro wensa ketu kwa kerembe mano asogo jago kirigeli ketaseni Candice TV karodi tukeli yana to kware na sinjira ya bene indonya kucha kama na intego ika omweri monjo murigelia yara na bako to gwate sensemeri mitandao Facebook tonyara Candice TV News boiga sensemeri ya YouTube na bako tonyara Candice TV News boigo na bako enda kutobwate sensemeri ya na bako to tweet at Candice TV News kerengerikia na bako to denga kikwa bokire na kigoro brediri tukulia nga kikwali chakiri wetera sinamba ya screen ya igorabu manchu murgeligo kabamo na intego ikomwelio kuna botambire deriane Brighton Makori Mwancho murigereria mambia ncheno karona nde tumiranire asembeo twatiganite litukule igoro na indenya sawo twanjiri twabokire bono mambia utambeta wotebane gesio ekaro kwenyora kwabokire bya abange bakagirete ngankubuka bale mambia lero kolende mebirete igweti bya igotari asengencho nigo barababe na sengencho yobye bwanya sai ikonye kwabokire byo mwancho murigereria twakwariganire kegima asumuro byo bwenza kyabuno yo mintate biro yo kugocherekera lituko ochakira chinsa ikomina ibere gwika chinsa isato chia mambia ya lero gendera gutubwatia asumuro byo yoiga asenjira ye mitandao DCTV News ensemeli ya Facebook no tuli live na boiga ensemeli ya YouTube no tuli live egarobike comment ya ororo otutabinga kwa bokire byanga igwa chakire kibao kia oboigo abokurike SMS wetra se namba eyura se TV ya igorogabo naboige nambe yo nabogutuma ekerengere kia wetra senchira ya WhatsApp igomanya kwa bokire bya chinga kina chechi abaroki wamba igorete chi skuru cyo boroso boigo ne skuru chi secondary bano bogemanande bwa chakire buna bwarenga buli tanganyo kuboka mambichuni anatuma etengenyo ni ya mambinere konyora liberera no mintu Brighton yanarito kwa nagaiga ase studio onye no mwalimu ole kwabokire yareganie onye no munyabubyasara ole gosomo nchorolia kwabokire bya erobelie sengencho litkone litambe kerore litko lia Jumanne chitalikire 25 nemo mutenyi no yokane umwaka w'ekiri 2022
timu apana kosa na bakwanire buyandonsia simuberete diaspora mwensi tu abakwanire bono mambia ne chinse chingongo ao andonsia sobwate to murobuli bwenza kekorwa to gukwanire nende to akwariganire wana ne chinga kichao otulikere SMS otatebinga kayo to bwate korwa egera turamanya ngambalenga barasumurobule karo to guchaka kwena na mangana aliyo gosemya mangana yo kumanya twanyora muna ntuli ntutweka inyero murobuli bwenza kya ni ntubabirega korugega se studio aboroche kolende naro yogera tachibicha chikugochira bya senchera yobwikirano amona malioge nigakoro kwa John Kibati igoto akwariganire asenchera ya bene ekero togukotebya otulikire ujumbe egera tunyare ko batokuligeria nganingo osoire asomorobulyo bweli tuko lya lero lituko nelia Jumaine lituko nelia Jumaine kitarikine merongebere na isano nemo kero mutinyuro yokane egera torojina matukamyo kire monto tugerdia matukuma kego tugerdia matukano katokoro mutinyukane tosohe mutinyu gatano kero matukaenda takumyoka mono nande kero ense ya Kenya ere nucha sobo chorio bonne bo mwaka oyoiga kubochokerekana mutinyu gatano gatatu mwaka oyoiga minto ne binge byakorekante ane kuritko rikoro ntoro jeno murai bwenso mukoro nyagosire imiro mo ikibaki negatigwa samagacho yebunge nande kero ritko lihabon nande ritko lyale nanda gochiko kiu ororo elinde aba Kenya banyare bakonyora lie bakali kuriyo muberoye na komwa maskani aye yo mweli ma abachiskunu jigoro ritko rikoro iga barokumba yandete kwenda tiskuru abandi ngukora badera abandi ngukora bale wiki ekara abandi baendete gochinkira amatemo naranyala kagosokiwa lituko lya Jumamosi kona manga korekanete nturojeno nikyombikirike IEBC niyo gyatebeti anene bali bakurigero kyobora yobonene bwense toteba sensemeri ya Kenya kwanza go sensemeri ya Simio banyale bakora libene abakonyi babo go sigi debut cyabo running mate ngo mbagendete gushurika chikomiti chikwendete kurigiria ngo bagochora mbaendete kurigiria kerobo karoliti kurigoro kebe mu boli bwa Kenya kwanza bomerenete nikyombegeri kyobajoria mo ne chimbebe ase Kenya kwanza bo na barabo bandete kwero buri na mange karo Raila Amolo Odinga hoyo former prime minister nere yatebakanira nigana chirisa bali yaye koru asensemeri ya Amerika indairane aja kumurero munyangongo sumurayito wense yagatatense akanyemiri Mike bakiona mange aretu akwarenira semambie yabono neko tuchikureria samagaseti tumanye nari aeroborto walanto jo kubetera mangana maya senjera yobikenu ikoraga enseyemo ne enseyemo ka twakorera magaseti gona mange twakwarene titukuria Jumaine batambe twakwana igoro ya afya osimto bidibitwetana ine mangana socio raifu go magana nachikuka studio chikoraga chinza chire ayemo chinza chikoraga chinza ayemo eri nenu so chikoraga 7:30 yonto chikonyana no magana ya studio enda kwanire igoro ya mangana afya aneka to chikukumurikira mangana amana malaria unyore litukurigoro nigoria lengeli tuko ensego chengero sikunyore litukuria malaria korende korontuke tukonyoro mugani sa tu agwata mangana siasa igoro no litukuria diale rango chali indi tukwande igoro ya malaria yake mo mwanchu muligeria boigo anko tukunyori igoro iyo morobili okuza awards 2022 abasto kunyuria nga akira egetaseni kya ubwanje kya Ndizi TV ekura egere tunyare ko batokugendera koba na mbeyemo imena isiko yorogongorwa gusi gentu gikota keirokore no kulikelieta kuza omenye gutuma gocha senamba ere eyemo isano nemo enoti eyemo kero gwakoririgo mwanchu muligeria turi gwakanira kende gyonsi ujumbe yo ni gutuma otali gwakanira gento kende gyonsi buna nagotebirie na indi ni gokonyora mabuli ya maororo kero kubuli wase category ya favorite free to air TV station igokulikelieta Ndizi TV nero the favorite free to air TV station olike Ndizi TV na ndekero gwakoririgo bono ngokoletera bali ujumbe yo gwakira ngambia monaso gwaka ekura yao igobona sumurubuli bwensa kebono mambia ncheno yo mintogaiga twakobuliro nyara ko bakugwaka ekura yao na ndonye bokunyara na bogo tutomera message elinga wakire ekura egere togenderere kugwakira ngambia mono asingencha bange bagenda tokonya gutuma bagotebanga Ndizi TV neregeta seniekia na mbemo asorongoro ituro gusina Kenya yonsi bakire ekura already goseta yale naye bono tutugo magega akekura singicha matuko na masini ni atigarete mutinyondoro chitwatigire matukano kato iko mutinyo gatano chitarikisano na isato abono uyu no romwali bugwa kekura murobeli onkuza awards 2022 uyu chake wane kyombekeli kyobwerania abwa mangana Communication Authority of Kenya egero nyalo wakiregeta senikeli
kia ubwanchete ekura egere ekero yabeire igo twabeire abagwitwensi nekero tokonyora ebiegwa igo tari Ndizi TV twanyora kurinde nabagusi twensi asengenche gataseni ekene keino inu abagusi totugo magega asogwa kekura enamba neya moisano isano nemo enoti eyemo ekero kurikerie takuza elietakuza nigo gochaka KUZA egero tumucha senambe yo senchira yo boikerano egero twakere ekura nkiki egero twasaba manchu murigererie ekura kiagero manchu murigererie twatanganire nayo gwatanganikera nayo manchu murigererie itekero urigireti Ndizi TV andekero ko yakora be nambe yamekere kero nyirigiredi yonigo ko yakora yaba nambe yamekere ono nyimayeti yonigo twagusabire ekura yawo ikasenzemerie kasukuri SMS nyirikirikiri takuza nyetume go kyase yemo isano nemo enoti eyemo enunyargo gwake kura mabona rabwa kuboli wane nabwo yarigeri ko ikase babole dina getase ni kibwanjete ase roko TV station bwanjete nabwo kunyerika Ndizi TV abo ende nyargo twakira ikura unasara batabi nabo tutomera SMS yeyo nagwa kire kura kero yakora de kirango gotabire nambiye monase ogoshiriki omuroberi oyo okuza igobono tumakuza oji ase namba eyemo isano nemo enoti eyemo ende nyargo gotwakira ikura usonyar kuwakirita seni kyao Ndizi TV kura kera ni uyanjete nandi ni gokoratera emeroberi emiya gochasore kira litukumbia monase bari bandate gotoma uchumbe cyabo abatena babo kirbuye kera mu usine gatinginye ngaini kyaryo bundi kyagaja asinjiriri ngura check yake igo ndigere nambara ya matumire mwatena bwabo kirbuya Diana nyamuita kuruchinsemo kiri kya birongo agatena nabo kirbuya nandi nonde ime yumuroberi obu ensaki Edward Umoyo kuruchinsemo Nyansiongo agatena bwo kirbuya no ali ime yumuroberi obu ensaki Simeoni Atuti kuruchinsemo Nyamache agataya na nje nonde ensaki me nabakwandi mwenzi nonye ense ya Kenya togendrete kolera omurayo gatatu gwensi ito ya Kenya mwa Kibaki kolinde nyasao twanjire twabeire buya mpaka bono mambi David Kangwana kurujinzemo kirikia kya mitenya otanere osoireme yumuroberi wensakya hatabona obokre buya kabisa anwale ime yumuroberi Esther Nyanchama kurujinzemo kirikia mutagara awateba nonde ime na inche mbale present kromuko make register monyara muko make risko nonde ime yumuroberi obwe ensakya bungati yabari batumire uchumbe cyabo bono mambi bawatana no bareme yumuroberi wensakya babokirbuya anigo berobereti aseke bagokyabo keritko Biamono kigima bali bakulika gwetera senchira yo mitandao ase fan page ya Ndizi TV News Charles Luanga Ogato awateba nero mwalimu Charles Luanga korwa kenguso salam niko ndani ya show with Weldon Nyaore Sylvia Mora Lavi Kwamboka amo numurugyo ya Jacqueline Kwamboka asante sana Yobesho Beshai awateba following you live nikiwa Nyangoso Kisi pamoja hadi mwisho wa kipindi asante sana chama neto korwa diaspora Kennedy Simba awateba buka na Nyasaye asensa keime yemambia engia moseseniwe asante sana andegendera kuwakilisha ensa kia na Ndizi TV yonsi asichinsemo chama iko divino nkeo nere no agendera takuligelia kora chinsemo cha diaspora awateba ashafika ndani asante sana Hezbon Nyamete nere na agendera takuligelia morobili bwenza kia wetera senchira ya Facebook awateba nga ako ndani mpaka mwisho asante sana biyamona karata kwenda sensemo yende ya WhatsApp akulika agontethia elineli shabikiria obotambe kurwa sensemo ya South Mugirango mnawakilishwa Divina Mora kurwa chinsemo echo chia South Mugirango agoteba antu igorete skuru bono nigo ngendrete gwetayarisha egerenchi gukora imirimo eri murayibwense angete nkwaneli mongina Jenny Barongo oyure ase oyutorinera nyombagaiga na bana abuna Steve Collins amo na bande asante sana biyamono Evelyn Bikoro agoteba no warigitsikore chinsemo chia Mountain View imemo cho Nairobi nera agoteba tuiguire chiskuru bone emiremo echake bune bwenerete Ndizi TV no tuli na inu wikomolia asante sana Jeffrey Onyancha agoteba na achakire emiremo yane ase okorwali aba Kenya yani gono munyagitari ochakire emiremo asante sana asoko gendera kuligerelia Cyprian Otundo wakire buyani kondani from Chuka salamu kwa watu wa Matutu na Kiamitengi kwa jumla au mbali bakulika wetera senchira ya mitandao na ndetokotebanga mbiyamono kigima asoko gendera kubaime mbiyamono mwachuwele tutureka sensa meri studio turakorobunje libakego letokwirana
DCTV obwansu bw'omugusi. New Brighton Apartments ni chinyumba chokomenya icho chiagachira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chinyumba icho nigo chiagachire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony icho chire asukunyrembeo ekerurigireti egetunwa kiamanga chinyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywerete chingare na boigo chibeke chi wardrobes chicho ni chibabu chumwisi